Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйличчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Суйлав ирттерме республикӑра 2200 ытла общество сӑнавҫине хатӗрленӗ. Вӗсем саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртӗҫ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Общество палатин ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 18-мӗш тата 19-мӗшсенче иртекен сасӑлава Раҫҫейре пурӑнакансенчен 71 проценчӗ хутшӑнма палӑртать. Ҫакна юлашки социологи ыйтӑмӗ ҫирӗплетет. Суйлава саккунпа килӗшӳллӗн ирттерме Чӑваш Республикин Общество палати чылай ӗҫ тӑвать. Кашни районта штабсем пур. Суйлава законпа килӗшӳллӗн ирттӗр тесе пӑхса ларакансем, эп шутлап, пирӗн кашни обществӑллӑ палатӑн ӗҫченӗ ҫав ӗҫе кашни районта хутшӑнать тесе шансах тӑрап, суйлав законпа килӗшӳллӗн иртессе. Сӑнавҫӑсен тӗп тӗллевӗ – суйлав участокӗсенче саккуна пӑхӑннине тимлесси. Енчен те тавлашу сиксе тухсан йӗркене пӑснӑ тӗслӗхе ҫирӗплетмелле, ун пирки общество сӑнавӗн территори штабне пӗлтермелле. Обществӑллӑ сӑнавсене панӑ инструктаж пур, памятка пек пур. Пур телефонсем, хӑйсен пур тата штабри телефонсем. Апла пулсан вырӑнти ялсенчи участоксем параҫ районти район районта общественнӑй палатӑн яваплисене, сӑмахран, пире эпир ҫыхӑнатпӑр штабпа. Питӗ оперативлӑ пулать. Сӑнавҫӑсене пулӑшма республикӑри кашни территори штабӗнче ятарлӑ мобильлӗ ушкӑн пулӗ. Унта общество палатин пайташӗ, район е хула общество канашӗн элчи, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗ тата юрист кӗрӗ. Вӗсем суйлав участокӗсенче сиксе тухма пултаракан ыйтусене татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ракитин.